Сыһалтар дороолорум. Бу миэхэ быһахчыт кэллэ Егор Романов Майаттан. Быһаҕын туһунан кэпсиэҕэ. Уус, уус, Майа ууһа. Бу, бу сырыыга бу хаҥа партия алдым эмиэ. Үлэлэспиппит уже хас иккис үһүс тылбыт буолла. Бу сырыыга быһахпыт уратыта диэн бу кыынын быһыытын уларыттыбыт. Былыргы дьиҥ саха быһаҕар майгынната сатаан өбүгэлэрбит бу үйэ тухары чочуйбут кыыннарын быһыытын туһанаммыт эрдэ оҥорорбутуттан уларытан оҥордубут. Бу холобур саха быһан бэйэтин курдук туох да ханан да лишний быһыыта иҥнэ сылдьар туохтуу сылдьар быһыытыгар суох. Барыта көнө строгай линиялар. Аны туран кыыннарбытын бу эрдэтээҥи курдук көҥкөлөй оҥоробут. Бу тоҕо оҥоһулларый диир буоллахха, кыһын быһах тымныыта халаас сиргэ киирдэҕинэ көлөһүнүрэр. Ол көлөһүнүн маннык кыыннар ыытан эрэ сиин тардан ыллын диэн. Ол биир функцията бу уот көдьүтэргэ туттуохха иһин. Холобур бу кыыны трубка курдук туһанан үрдэххэ быдан табыгастаах буолар. Быһахпы хаптаҕайаттан эмиэ эрдэтээҥи быһахтар курдук Х12 тимир тимиринэн оҥоһуллубут. Дьэбиҥҥэ бэриммэт биитин уһуннук тутар быдан уһун тыыннаах быһахтар буолаллар бу тимиртэн оҥоһуллубут быһахтар. Формата 7-10 сыллар классическай формалара биир өттүттэн түктээх, биир өттө синньиэ сүөстээх. Бу тэҥэ бу биир бу иннинэ оҥоһуллубут параднай быһахпыт диэн. Ыһыахха диэн аһа. Ыал буолар кыаҕа төрдүгүл көмүлгэ кэтиллэр көмүс кэргэллээх быһахпыт. Быһаҕын тимирэ эмиэ Х12 Тимов. Бу начал бэтин быһар хаачыстыбатынан көрдөрбүт тимир буолар. Формата эмиэ бу 70 сылларга классическая форма. Уга уоллаана хара маһынан оҥоһуллар черный граб диэн полностью туох стабилизированный мас. Кини ууттан да сииттэн да туохтан да куттаммат. Үстүүтэ эмиэ бу курдук үчүгэй. Кыына тирии эмиэ биллэр биллэрин курдук курдары тыыннын диэн чулханнаах. Онно хахалыы уурдардаах дии. Онтон ойуута бу 19 үйэтинээҕи бараканскай стильгэ аха үлэтигэр киирбит ойуулар, отун узор, узор диэн буолар. Орнамент. Бу параднай быһаҕы атыластаххытына именной быһаххына манан лазерынан суруйан биэриэххин сөп инициалы уруйуохха сөп даже аҕыйах тылы да уруйуохха сөп лазерынан мелкайтына. Ону даҕаны бу быһахтарга эмиэ лазерынан суруйуохха сөп. Оттон атластыыр даҕаны босхо уруйан биэрэр лазерынан специально тимир лазерынан Анда именной гына Ону бу 23 сыала чугаһаата, кэлэн андарга сүбэлиэм этэ. Эр дьоммутугар маннык быһахтарда кэлэн атыылаһын. Бахсаана аҕыйах, барыта эбиинэн оҥоһуллар, дьиннээх аха быһаҕын кэлэн биһиктэн уруу маҕаһыыттар.